El paciente consulta por importantes ronquidos y apneas. Se va a tapar la nariz y va a hacer como si quisiera inspirar. Otra vez, tape la nariz, inspire. Realizamos la prueba de Müller. Bueno, ahora está... Se evidencia el colapso de las paredes faríngeas. Este fenómeno es comparable a lo que ocurre en un paciente con bloqueo nasal. Se evidencia además una gran desviación del septum nasal en el sector más anterior hacia la derecha, bloqueando totalmente la válvula de Kotl del mismo lado. Se impone la corrección del septum nasal en el tratamiento del ronquido y la apnea en este paciente.